Oke teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar? Semoga teman-teman semuanya dalam keadaan sehat dan dimudahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, oke teman-teman, hari ini kita mau lanjut lagi aktivitas dan hari ini Denny mau ke pondok hutan, mau lihat tanaman padi gunung yang kemarin kita tanam apakah sudah tumbuh ataupun bagaimana teman-teman. Dan nanti habis itu kita juga bakalan ambil pete juga ke lahan jagung teman-teman. Oke, pantengin terus videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa juga bunyikan lonceng notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan updatean terbaru dari anak desa. Nah, oke teman-teman. Jadi sekarang kita jalan kaki ke pondok hutan. Soalnya jalanan becek dan licin dan kereta kita nggak bisa naik atas teman-teman. Soalnya naik turun gunung gitu. Makanya kita jalan kaki karena itu bakalan lebih cepat dan lebih hemat energi teman-teman. Nah, ini becek banget jalannya karena tadi pagi tuh hujan lebat teman-teman. Dan ini baru berhenti hujannya dan kita langsung lanjut aktivitas kegiatan kita. Oke teman-teman, kita udah sampai di pondok hutan. Dan alhamdulillah pertumbuhan padi gunung kita bagus teman-teman. Nah, ini sudah menghijau sampai ke sana teman-teman. Bagus kelihatannya dan lahannya juga masih bersih teman-teman. Nah, untuk perkembangan bibit kelapa sawit kita ada di belakang sini. Belum ada rezeki buat kita nambah bibit karena ini sebenarnya masih kurang teman-teman. Tapi ini dulu lah, nanti kalau ada rezeki baru kita beli lagi bibitnya teman-teman. Nah, untuk perkembangan kelapa sawit ini ada di belakang Denny. Nah, ini untuk perkembangan bibit kelapa sawit teman-teman. Alhamdulillah pertumbuhannya masih bagus, cuman ada beberapa yang mati seperti itu. Ini ada yang mati teman-teman. Nih. Ini baru berdaun 3 sampai 4 5 teman-teman. 3 4 5 helai lah daunnya. Ternyata perkembangannya cukup lama juga. Dan untuk padi gunungnya ini dia teman-teman. Sudah menghijau semua kan. Ini yang kita tanam kemarin sama bapak, ibu, sama adik-adik juga. Alhamdulillah udah menghijau. Pokok pisang yang itu udah diserang jamur lagi, udah mati. Padahal udah kita bakar yang di situ kemarin, ini udah kena serang jamur lagi teman-teman. Mungkin nanti semua harus kita tebangi dulu, kita bakar biar bagus lagi semua pisangnya. Kalau nggak mau berkembang lagi teman-teman, diserang jamur terus. Ini padi gunungnya. Sudah menghijau semua teman-teman. Di dalam padi gunung ini juga ada cabai yang udah kita semaikan, cuman masih kecil-kecil. Dan di sini ada kemarin yang udah kita tanam sama bapak juga nih. Masih kecil banget teman-teman. Ini yang udah kita pindahin, masih kecil banget. Masih kecil banget, nggak kelihatan kalau direkam dari sini, harus dekat. Dan dalam padi gunung juga masih kecil teman-teman. Alhamdulillah lah udah menghijau semua padi gunungnya. Semoga nanti bisa membuahkan hasil yang memuaskan. Amin ya robbal alamin. Kelapa juga udah nggak diganggu sama beruk teman-teman. Mungkin karena udah kita bersihkan. Tapi ini bibitnya masih kecil. Sudah menghijau semua teman-teman. Oke teman-teman, Denny juga mau sekalian ngecek kolam ikan sambil kita kasih makan juga teman-teman. Semoga ikan-ikan kita masih aman dan tidak dimakan hama biawak teman-teman. Nah, pohon pete kita yang di sini tidak berbuah teman-teman. Musim yang lewat berbuah dan musim yang ini Denny lihat belum berbuah teman-teman.
Semoga musim berikutnya nanti berbuah lebat lagi supaya kita bisa ambil teman-teman, kita panen. Nah ini dia kolam ikan kita, kelihatannya airnya keruh, nggak tahu keruh karena biawak atau keruh karena hujan teman-teman, tapi semoga lah tidak diganggu biawak. Kata semoga tidak diganggu biawak dan ikan kita aman. Oke, kita mau kasih makan sekalian. Cuma ikan-ikan kecil yang pada muncul teman-teman. Ikan nila sama ikan tongsetnya belum muncul. Semoga lah ikannya masih aman. Tapi karena keruh nggak kelihatan juga sih teman-teman. Kalau ikannya nggak muncul nggak kelihatan juga. Oke lah, kita langsung lanjut kegiatan. Ini dia pokok pisang yang udah diserang jamur lagi. Padahal udah berbuah teman-teman. Udah keluar jantung pisang. Tapi mau bagaimana udah mati. Kita tebang aja lah teman-teman. Biar nggak menular lagi. Terus ini anakannya kita pindahin langsung. Tuh, udah rusak batangnya. Ini nebangnya harus hati-hati, udah banyak padi. Udah banyak padi teman-teman. Sayang tuh nih. Padahal besar.
Nah, oke teman-teman. Karena cuacanya Denny lihat udah mulai berawan, takutnya nanti turun hujan. Jadi mungkin kita cukupkan dulu untuk kegiatan kita di pondok hutan. Kita lanjut untuk ngambil pete teman-teman. Karena itu nanti kalau turun hujan nggak bisa kita manjat teman-teman. Jadi kita utamakan dulu ngambil petenya biar cepat selesai nanti teman-teman. Kalau udah selesai nanti kita bisa lanjut lagi ke sini. Oke teman-teman, berhubung cuacanya bagus, hari ini Denny mau panen pete teman-teman yang kemarin ada di sana. Denny mau ngambil bambu dulu untuk galah, baru habis itu kita lanjut ke pokok petenya untuk kita panjat. Dan semoga berjalan dengan lancar, tidak ada halangan teman-teman. Oke, kita lanjut. Oke teman-teman, kita mau ngambil bambu dulu untuk galah. Oke teman-teman, ini bambunya udah kita dapat. Dan sekarang kita langsung aja ke pokok PT-nya. Soalnya cuacanya udah mendung, takut nanti turun hujan teman-teman. Oke, kita let's go. Berduri. Oke teman-teman, ini dia pokoknya, batangnya. Kita tinggal manjat. Ini lumayan tinggi teman-teman, cuman lumayan banyak juga buahnya. Oke, ini bakalan siap-siap buat manjat. Semoga nanti cuacanya bagus. Semoga cuacanya bagus, soalnya udah berangin. Dan semoga diberikan kelancaran. Amin. Bismillah. Ini pokoknya lumayan besar juga teman-teman.
Ini dia teman-teman petainya. Berenuk. Mantap. Masih banyak di atas yang belum dapat teman-teman. Tapi karena mau hujan dan ada gemuruh petir juga, angin juga kencang, makanya Denny turun teman-teman. Untuk berjaga-jaga biar lebih aman kita turun. Dan kita sambung lain waktu untuk panennya. Selain dapat petai, kita juga dapat ini. Ini juga. Tambah ini juga merah-merah. Mantap. Oke, kita kumpul teman-teman. Soalnya Muhid juga udah datang. Kita kumpul dulu hasil kita panen hari ini semua. Dan kita nanti yang bawa pulang nanti Bapak Desa. Oke. Oke teman-teman, ini dia hasilnya. Dan masih banyak di atas yang belum selesai karena cuacanya udah gelap. Kita nggak bisa lanjut. Nah, ini Om White juga datang sama teman kita. Ini si ganti si Kepi. Wow, sudah ikut dia teman-teman. Masih liar dia, masa diikat Den. Dia masih diikat karena masih liar teman-teman ya. Oke, kita bakalan sudahi mungkin untuk hari ini. Nah, hujan juga udah turun teman-teman. Kita bikin ke karung dan kita bawa pulang. Kita sambung lain waktu dan kita mau lanjut sama Om Wahid dan Bapak sama Wahyu yang lanjutkan ini teman-teman. Oke, mantap. Banyak maaf apabila ada salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.